Yatigaire mwaka oyomo elio tugende ase chikura kio mwaka gocha niga bamenyi bo mochio okisi babire bakuru birengerero byabo igoro yebintu biribaganitie kurwa sabarai bari barabe bagwakirwa chikura tamari danguru maire twambuka mo manyo nyine diari gwakikura tumura yumye tokorikia ne wono ujumie kongetaiga amari tanchono ndie kingoroku nimbwate kura ebintu kuna bya kongire Umo ngeta mabuta kinete ebintu twakagorera chibesa chinke sikuisi bikinete bono roche gaki kayo chitoro maleta nengo kubrani wele umutio monia maragasi gabosongo ngari ganti bya kabisa tukura bakatwake turusi bagororo turusi abayibiororo ya gorutwake de chikuranga torochi bono bakatu tochora baraya ba abantu tigaba chikura singe jo waka chikura tokote banga tugwaka o gwaka chibaru lieta nengo kula ni dabora rerira temo Njeno monjori ngoni biashara hai town senti chudi. Ekura nero nkwaka toncho leri tonyoro monto totaite. Ekura tinko mache saa 12. Kura tinda kambo nongo chiwaka lakini tete ko make sure teya. Njoro morayo muya. Osento konye kaka Kenya tuachandikire. Eneri akatumu chiwaka ekura yane. Njabo semwa na abatebi ekura nera magendera. Igweke ubwate ekura igo kwarosirie para. Nera magendera. Ncheguru questo muragwa. Balipo bati besa barabu nabo bagotoaturagire lakini ekura ntutometa stoko beka. Sasa sikisema nchwari lazima nijitokeze mwaka ujao tapiga kura ama umuntu ere wosoka gwake kura asoke arejeste rejection neche late rejection nerororo bache babwate kura onyo transfer toto kamo munabasae anatuake kura jasa maria tangoro Kenyasa stage na akire chikura mara gatatu nyante te wake kura ona nyoregas inko ripoteli igetaseni kia getembe kurwa somochi omanene okisi igetariane Brian Nyakundi.